Талун лоӧ тӧдса, коді петас финалӧ да 78 арӧса тшупӧдын бокс кузя республикаса чемпионат да первенствоын. Регионса юркарӧ воисны 70 том спортсмен. Медвынӧйяскӧд паныдасьліс миян снимайтан котыр. Тайӧ тышсӧ судьяяс вермисны водзвыв помавны. Ухтинец Владимир Вольф кыкысь мӧдӧдліс соперникӧс нокдаунӧ. Но Савелий Шаронов век жӧ бӧр вермис сувтны. Плох тот солдат, который не мечтает стать генералом, поэтому я думаю... Омӧль сійӧ солдат, коді оз кӧсйы лоны генералӧн. И ӧні быд спортсмен мӧвпалӧ воськовтны водзӧ, мед веськавны юниорскӧй сборнӧйӧ. Тренеръяс эскӧны, мый Владимирлӧн ыджыд аскиа лун боксын. Сійӧ быть лоас странаса юниоръяслӧн сборнӧйын. Я уже на протяжении 10 почти лет занимаюсь боксом. Ме 10 во нин боксын, и колӧ водзӧ мунны, ме тайӧс ачым нин гӧгӧрвоа. Колӧ шедӧдны Рытыв-Войвыв, Россияса ордйысьӧмъясын приза местаяс. Ухтаса команда вайис Сыктывкарӧ, медбуръясыс и виччысьӧны сӧмын зарни. Команда Ухты состоит из 15 человек по двум возрастам, юниоры и взрослые. Миян команда 15 мортысь, юниор да верстьӧяс. Тренировкаяс ӧтвылысь нуӧдам, и могыс — воны быть победаӧдз. Ухта, Воркута, Инта, Печора, Сыктывкар, Удора да Кӧрткерӧс. 70 боксёр венласьӧны приза местаяс вӧсна. Тайӧ медбур спортсменъяс, кодъяс петісны водзӧ асланыс кар-районъясын. По результатам этого чемпионата и первенства будут... Чемпионат да первенство бӧрын чукӧртам сборнӧй, коді петас Россияса ордйысьӧмӧ и кутас дорйыны республикалысь ним. Аски мунасны бӧръя тышъяс, а та бӧрын вермысьясӧс виччысьӧны Калининград да Архангельскын. Сэні мунасны Рытыв-Войвыв кытшса турниръяс. Татьяна Супряткина, Алексей Корчма, Олег Костромин, «Юрган» телеканал.